Whether they want to hear word or not, God will set a table before me in the presence of my enemies. And they will watch. They will get front row seats. My daughter will be well taken care of. She will have the best of everything. My correct, correct people. President and CEO of Precious Jewel Foundation, Sophia Momodu, is making us proud. E don come drop another one again o. This time around, na her princess body, Princess Imade. Una go come see the movie night wey Sophia, only movie night wey Sophia Momodu just organize for Imade and her friends. Hey, hey, una go take hand hold head o. I go drop the video for una make una see am. My correct, correct people. No be say because say e just organize movie night for the people. Na the atmosphere and the way they take organize the thing. My correct people, before I go drop the full gist for una, the reason wey e make am she organize this thing, make I throway salute for una first. Hello, my correct, correct people. You are welcome back again to my YouTube channel. Yes, I'm back again with another ogbonge gist. My name na Lady G. In case today na your first time wey you dey come across my channel and you never subscribe, abeg, no forget to subscribe, click the notification bell for more updates so that anytime when I drop ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. Make una sit down balance well o, fasten your seat belt. If you know say you be bad belle people say you no go fit withstand this gist, abeg make you waka face front o, because this kind videos and these things wey Sophia Momodu dey do these days, e dey make online in-laws dey proud, e dey make us dey proud, e dey make us dey proud. They really talk say no be him first start race, no be him dey win am, because dem say slow and steady win the race. Those of una wey dey say, "Sophia Momodu, go and work, go and work." See the way she take shut all of una up. E shut all of them up. That is the thing wey God dey do for her life. In short, if we think say we don see finish, the next day go drop the one e pass that one. Most of them, they don keep quiet. They no even fit talk again. Even the bloggers o, the QT wey all of them come dey talk, they only dey try to twist the narrative now. They no fit talk again. They no expect am. Make una check Sophia. Make una check her princess. E be like person wey dey lack. In short, celebrity life no pass this one, because the time when Sophia Momodu carry Imade go France, daddy, you know, come go pamper her, you know, carry am go boat cruising. Ah, people come dey think say, no, Sophia Momodu no dey do anything. Where she for dey see money take dey do all this? So most of them come dey think say na Papa Imade na him still dey sponsor her expensive lifestyle. Ehen. Una know say na so dem be come dey think am. Na she come out, na she make that live video, shut everybody up, say anything wey e dey do for her daughter, she is doing it with her mind. She is doing it with pride. Say e papa hand no dey. So she come even drop some post. She come talk say e papa be wan maltreat him just because so say him say she no dey do again, so that the thing go affect the daughter. But just watch this. Hey, hey, this is just the beginning. I dey tell una say make una repent. Na thing I play I dey. If una no change una mindset, una no change una lifestyle, all these things wey una dey wish people wey be say no do una anything, you see that blessing, the thing no go reach your side, because as you dey wish people good, that is, you dey tap from that her blessing. Hence you get bad belle for am, you no wan see anything good about am. Ehen, and the thing you dey wish am go dey come back to you, because I don tell una say Sophia Momodu no be ordinary person. She is untouchable because she's God's own. You know when they say God's own, personal person, na she be for God hand. A few days ago, she drop one video when she dey talk as she go take help, you know, people wey be say they no fit afford for the society, you know. She raise voice for those ones say they need basic education. Una see all the video now. I know say shame no let most of them post am. Una see am when she carry that her annual event wey she go dey do for school, help people, the ones wey no get uniform, you go sew for them, give them bag, give them different, different thing, you know, help them, dey raise voice for them. And una still see am for that interview wey she go do for this Arise News, wey they tell am say how she take dey move this thing, the foundation. They talk say because it's quite expensive. She talk say na God na him back am. So my correct, correct, una go see am say person like Sophia Momodu, any stone wey you throw on her, God go take am build empire for am. Any curse or any bad belle wey you get for am, God dey always turn am to blessing. So make una no dey waste una time. Sophia Momodu come still make us understand for the last trip wey she go with this her daughter, when they go that their expensive holiday, she come make us understand say anything wey this e pikin wants, she go fit go to the end of the world for this e pikin. Anything wey e wan make e do for am, e go try e best, e go do am for am. People come to say she just dey roll mouth. Make una just check this movie nights wey e organize for Imade and the friends. According to her, e come caption am, e come say Imade's movie night with friends. Ehen. No be only that one o. As she drop the videos, na so she come still talk say, "I know I look alone, but there are angels around me." So una don see am say she is not alone, she is not alone. So anything wey e dey do, God dey back her up. So my correct people, that one come still reminds me, come make us dey understand say whether all these things wey we dey see before for this Imade, we dey see how she dey live luxury life and everything, you know, whether na her papa dey even dey do all of them before, I no know, because it's not easy for only single parent to just, you know, no be say just from hand to mouth. See the way they dey live. Even be like say they come even dey live luxurious life more than the time wey be say their papa dey with them. Because one thing wey I take like this lady be say she no dey sabi pretend. Immediately online in-laws wan change am, because when they see all those things initially, they dey think say, "Hey, na im papa, na im papa." Ah, there is no way, because dem talk say Sophia Momodu no see food chop. Dem think say na money, that is child support wey e dey give Sophia Momodu, na there she go fit for squeeze the one wey she go take chop. But she come prove them wrong. So as she come out, she come make that video to make una understand say anything una dey see for here, so both the France and the trips wey dey take this pikin dey go, na im dey do all of them. Ah, they come shut up. So I just like the way she dey do her thing. She no dey come out dey talk like that too. Action speak louder than voice. When she go just come out, she go drop the thing. All of them, they go surprise. You know, they don't know wetin be her next step. They don't know wetin be her plans. You know, maybe God don confuse all of them. You know, like it wey be like say we wan paint this girl black, in the sense that he talk say, he say make Davido give am 20 million and make it take settle am, make it take, he wan live for Banana Island. He no want. Make una look the background of that video, my people. Abeg, make una look am. The background of that video, no be the same Banana Island. Look the background. If you know the Banana Island where they live before, you go still know. See the chair, see the interior, see everything. Una see am say na the same apartment wey dem dey, na dem still dey. So anything no just change at all. Instead, things are getting better. Oh my correct, correct people. Ah, God is wonderful. This Sophia Momodu, e dey encourage a lot of people. Some of them sef, even some of the Chivido fans, they don see am say e no good to get bad belle for person wey no do you anything. But because some of them, they dey shame, you know, out of shame, they no wan join. Make una comot shame for eye, make una join. I don see am say God of Sophia na God of reality. No be say e dey do im own for backyard. So person no need to come out, come dey shout on social media, "I don buy this, I don buy this." She dey do her own silently. Na the result, na she dey show. Yes, my correct, correct people. So no be only that one o. So as e come organize this their movie night for them, e come still make us understand say Sophia Momodu is constantly reminding to Imade that I am her friend. Yet here we are, preparing the kids' movie night she's been negotiating with her mom since in Paris. That is a planning ahead skill. Well done, Imasco. So una go see this. He say this movie night wey he organize with them, he say with him mama don dey plan am. She don dey plan am for, he don dey plan am with him mama when dem dey for Paris. So that to tell you say Imade himself, he get skill. Make una no forget say this small Imade wey una dey see so, na still CEO of himself. So if Papa Imade dey see all those things sef, shame no go let am come outside again. You understand? Because children, their mind dey very, very fragile. You go back say Imade sef don dey even dey forget him papa small small, because probably na this one be the lifestyle wey mama be wan give e pikin before, because Sophia Momodu tell us on one of the video, when I think I go drop am for una from the end of this video. If I still find that video, I will drop am for una. He say she need baby girl soft life. Probably all these things wey Sophia Momodu dey do before, na im papa sef na even dey put obstacle. Maybe e no go wan make dem organize am for am like that, you know, maybe because he wan economize, you know, but he go dey dash people million for outside. Then the remaining one, he go carry am give his side chick. But so that they go dey hail am, "Hey, OBO, OBO." But when e dey for inside house now, they go dey chop shege for your hand. So una go see am say, with or without him papa, wetin Sophia Momodu was fighting for, make him papa be part of this pikin life. Because sometimes children na memories, na im matters to them. You see the beautiful memories wey Sophia Momodu dey create with this daughter. Nothing go make this pikin forget this memory. No be money, money, money. Na go say, "Papa dey pay school fees, papa bring money." You think say na every children, money no be memory. How many children that is now don see say your papa, maybe you don grow, your papa and your mama kpai. Na the money wey your papa and your mama get, na you go dey miss. Na your papa and your mama, na you go dey miss when you don kpai, because when they don old, they don kpai, you go dey miss them because of the memories wey una create together. So probably if OBO dey see all this one, I go see am say Chivido fans, they don met well for am. They dey deceive am. You know, if he dey sit down for a closet, you know, tell me say no dey see all this video, he dey see all of them. But shame no go let am talk. Shame, all the space wey he be get, that relationship wey he be get with Imade before, una go see am, before you know it now, Sophia Momodu don take all that space, because children, their mind dey very, very fragile. All those memories wey you dey try, even which memory sef, na when you dey do birthday once in a year, they no go let us hear what. Online in-laws, that is Chief Idofan sef, dem no go want make e go the birthday. Anytime when e go birthday for once in a year, na so dem wan chop Sophia Momodu. You dey take body dey find am. You wan collect am for Chioma hand. You wan do this one. Na only that one be the memories wey e dey create with am. Every other thing, I never see where e don carry am go this kind holiday when Sophia Momodu don carry am go organize all this kind mede medes, organize friends, organize all those things. All these things are memories. Nothing wey go make this Imade happy pass all these things. If you like to carry billions give am, that are children. E be like say you buy cloth for pikin, you say the pikin you come dey happy, dey say they appreciate you. No, you buy cloth for your pikin, na that is na your duty as a parent. If you no buy cloth for am, so you want am, if na rag you want make dem wear, dem go wear am. But you see that memories wey you create with them, they will never, never ever forget. So if Davido get sense now, make e quick quick dey retrace his step before these Chief Idofans go push am, push am, push am. E go go fall for inside hole because dem no meant well for am. You know, just see the way wey this mama take dey bring this pikin up. Una think say na money na im be everything. Una think say if e comot hand, Kuti come tell una another thing, say dem say make e give am 20 million. Make una see the place wey dem dey live. Na no be the same Banana Island na dem dey live. Kuti still come out again, and still carry another news wan come now. Just because dem dey, that is, dem dey jealous of Sophia Momodu in every aspect, in every angle. Even the friends wey she dey follow, na so dem dey jealous am because dem see the class of friends wey she dey follow. Even Mama Jami, which is Tiwa Savage, only the friendship wey with this Sophia Momodu get, na so the thing dey pain them. You know, the thing dey pain them. Dem no want, you know. That is, una dey, I don't understand. Dem just dey jealous of this girl for nothing. Kuti never tell that day, na e carry one gist come. E talk say Mama Imade and Tiwa Savage, dem don quarrel, dem no dey again. Now she come for live video say there is nothing like that. Okay, make una check this video. Una don see this na movie night wey e just, only movie night na e be this o. People dey talk say e no fit organize birthday because Papa Imade no show this year, e no fit. Tell me if only movie night be like this now. Sophia Momodu organize that birthday for Imade for beach side, you know, carry live band. E change am the way dem dey do am before because make the pikin for not too miss the papa. And una see am that day when e dey do the birthday, the pikin no look happy. But now, I no think say if e wan do another birthday, e go think of about the papa again because that one na just initially, she never dey used to am. Ah, pikin for 8 years, papa dey always dey celebrate birthday with am, and e always dey proud of him papa. You know, this na the first time, so she was trying to get used to it. I believe say by now she go don get used to it. With or without him papa, I no think say she go even miss him papa like that again, you know. If e be say eventually say papa say that thing wey dem take tie eye don comot, e come find this pikin come again, e fit dey look am like stranger. That are children for you, you know. So the memories wey Imade don create with him mama now, e don plenty pass him papa o. That small space wey na Sophia Momodu dey fight, e wan bring everybody together. E wan make this pikin get that memory with him papa. You know, e want, you know, more some things dem wey be say na these things wey I come dey see now wey Sophia Momodu come dey do these days, na make I come dey think say, ah, maybe na Sophia Momodu na him dey do all those things ever since. Na small small na him Davido just dey put on top. But we dey give all the glory to am because we dey feel say na rich man pikin, e get money. See am, make I tell una, if dem say make dem talk am in the real sense, na Sophia Momodu na him get money pass Davido. Yes, make we comot Davido papa. If to say no be rich home e come from, eh? Say na just only him money, na him papa na him make Davido dem dey hear of am like that. I know say Davido dey work hard, but na him papa na him cover am. If to say e come, e grow up like Sophia Momodu, the way Sophia Momodu take grow up, na him struggle by himself. E say dem lost their papa at early age. As him mama, only him mama take struggle. Davido no rich pass Sophia Momodu. Just see the way e take dey organize this thing. Tell me which man, no be Kambiakwa man go come talk say he wan marry this pikin tomorrow. No be Kambiakwa man, no be wheelbarrow pusher. I know say some of them na hungry make most of them dey come, dem go dey tell say your papa get money. If he talk small, he give you money. See and tell me how money take dey create memories for children. Money miss road people. So Kuti come still come now, e wan change the narrative. E wan talk say Sophia Momodu and Tiwa Savage, dem don share garri, dem no dey play again, dem don quarrel. In the sense that what they were trying to say is that na everybody, that she no be better person, na everybody na she dey make wahala with. Sophia Momodu come out, e debunk am for that her live video. Dem say there is nothing like that. Okay, people won't even think say maybe na lie she dey talk. She just wan talk am. Make una see Tiwa Savage pikin for there. Make una see am. You with person go dey quarrel, then you come leave your pikin for that person. I know say Tiwa Savage dey travel well well. I know the kind of work wey e dey do. E dey travel. For am to leave e pikin for person like that, and if to say dem dey quarrel, self-confidence, person wey e get confidence on, e no fit just leave the only one pikin wey e get like that. So make una sef see am. So I just like the way Sophia Momodu take dey do all this something. E dey prove all of them wrong, you know. E go come out, e go just drop the result, e go shut them up. Make dem come drop another news now, because I dey always tell una say all the news and everything wey dem don talk, both QT, Gistlover and all of them wey dem don drop, una don see one picture, una don see any video, at least the rest, even though say the thing not just genuine, we dey see small small video. The time wey be say Cutie come talk Chioma o that day, una see am now. He bring King Kata, he bring this one, he bring different, even bring the boat riding when she go do birthday with King Kata. I get that video, I still get that video now. When I download that video that time, keep am. She brings, the Cutie brings small small video. He brings small small picture. But you see this Sophia, they will just sit down, they will just compose something, they will just write and they will just put stamp. And online in-laws now, wey no know wetin dey, especially the Chief Video fan, just because the babele wey they get with am before, they will just buy am. They know say the thing na lie o, but they will just buy just because they get babele na person wey they no like, you know. So I just like the way God take dey work for her life. Dey put her enemy to shame. She's still living her normal life. Even she is even living more better than the life wey I think. Nobody expect this one. Nobody saw it coming. They no expect. See am, she still dey for her banana island, giving her child the best and luxurious life. Wey be say una dey roll mouth, una for una life, for una entire life sef, una no go even fit. Una no go fit. Tell me which life wey Imade for live wey e go dey better than this, even though say papa dey. The time when papa dey, papa no get anything wey too dey do like that. Maybe he wan go concert for UK or he wan go concert, he go carry all the baby mamas. They go escort am go there. Na only that one dem dey do. Then their birthday go show up. Na only that one. All the other things, na Sophia Momodu na him dey do all of them. Even that concert when they go see escort am go, Chief Video fans no go let people hear what, this one supposed to come, this one not supposed to come. He wanted body dey find Davido. They go talk. Then why e be say na only Sophia Momodu na online in-laws na they just get, that is na they dey jealousy. Even though say e don marry o, they still dey fear Sophia Momodu because na him classic, na him get pass. Tell me which of Davido baby mama or even him wife, when e be say without say Davido don comot hand, e don wash hand comot for their body pata pata pata, they go fit carry the load like this, they go still dey live correct ogbonge life like this. No one. Without Davido, they no fit survive. But Sophia Momodu don prove online in-laws, prove everybody wrong now. Say with or without him, she still dey kampe, no go, no transfer, nothing dey shake am. She stand gidigba. So she was only trying to build that relationship between father and daughter so that that pikin go dey talk good of him papa. He go know say papa na part of him life. But since he say na Chief Video fans, na their lane na he wan follow, na wetin dem tell am na he wan do. Make e dey enjoy am. Na he go only dey see all these things now. He go dey swallow spit. He can't be proud. He no go fit talk. He no fit compliment. Even though say he want to, he go dey fear because of Chief Video fans. He even talk am for one of his posts. He say their own too much. He say the DC fans own too much. No bad energy this year. Let's see. So my correct correct people, na so we see am, na so I come still drop am for now. Congratulations to Princess Imade. They are making us proud. The mom is making us proud. You know, they are making us, you know, they no disappoint us. I know say Sophia Momodu get good mind. If not, God for no dey bless am like this. All the things wey enemy be plan, God don return am back to them. All of them, even the Ghana winch wey be say no let Sophia Momodu drink water drop cup. You know, see say na them with the same online in-laws wey dey praise am that time, na them with them, na they come dey fight, na they don dey talk say na so you be. So all those things, na God na he dey do all of them. He knack their head together, all of them. Cubana Chief Priest o, with the OBO, they get wahala. Na later later they come settle. Even though they settle, e no come be as e be before. My in-law here, my in-law here, everything don change. So my correct correct people, make una try, make una repent, so that good thing na go dey attract good things to una life. So my people, I just say make I carry this gist come drop for una today. I go see una very soon for my next video. No forget to subscribe, click the notification bell so that you no go fit dey miss any of my ogbonge gist. Those of una wey don already subscribe, God go bless una for me plenty plenty. I go see una very soon for my next video. Have a blessed day. Bye bye. Whether they want to hear word or not, God will set a table before me in the presence of my enemies. And they will watch. They will get front row seats. My daughter will be well taken care of. She will have the best of everything. With or without, we move. You feel me? If she says she wants to go to Disney, she will go to Disney. If she say Nigeria is boring, let's go away for a few weeks, we'll go away. If she say, as an American, I want to be in America forever, we'll go to America. If she say boat, go give am boat. You feel me? So yeah, it is what it is, guys.